Puso natin kararwami, amin ken kay daton mi. Ave Maria, O Maria, amin ken kay daton mi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat rambakan tayo ti fiesta di panagparang ni Apo Santa Maria, jay Lourdes, jay France, nagparang ken Bernadette Sobero. Aging gana tata, dahil ito'y makaagas nga danom, at dapay laeng, nga ado ti maagagasan na, babaan ti panangibaba at tinasantuan nga ina, agkamatalag tayo kenkwana, dumawat tayo matipan nakaagas, ti bagi, pisikal, ti na espirituan, kang runaan na launay. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti dahil tinasantuan ay misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Sika na ibaon, tapno pa embagem dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Inta idaydayaw ti Diyos, babayan ti panang kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, at dito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanog daka, pagrukbaban daka, daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapuiti naindakla, anayak mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangit ang ari, Diyos Ama, aman nakabalin
nami ket sika bumia Hesu Kristo bugbugto anak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kalatwa sika manika kadagiti basbasul ti lobo kasyan na kami sika manika kadagiti basbasul ti lobo awaken kadayto arararami iti makanawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararad tayo. Mananga si Diyos saranayam kat ti kinarasimi tapno da kami amang ilagip iti dinatulawan nga ina ti Diyos babaen di panangibabait na marukatan kami kadagiti kinadakes mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, makipagragsak kayo iti Jerusalem, agragu kayo gapuken kuana, da kayo amin ang mangipatpateg iti daytoy a syudad. Makipagragu kayo itan ken kuana, lak amen yunto ti kinarangay na, kas iti maladaga a sumusto iti inana. Ited kunto kada kayo ti agnanayon a kinarangay. Kaslanto karayan adi agmaga ti panagayos ti kinabaknang dagiti nasyon nga umay kada kayo. Mayarig kayto iti maysa maladaga apaspasuswen ti inana ubaen ken dungdungwen na. Liwliwaen kayto iti Jerusalem akas panangliwliwa ti maysa nga ina iti anak na. Agragsak kayto intun makitayo mapasamak daytoy. Papigsaen ken pasalunaten na kayto. Iti kasta maamuan yunto asyak nga Apo. Tulungak dagiti agtulnog kanyak ket idisuur kunto ti pungtot ko kadagiti kabusor na. Ti sao ti Apo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babae ditoy daga. Bendisyonan nakakumati Diyos akangatuan, sika ti kagasatan kadagiti amin na babae ditoy daga. May kariunay a maidaydayaw ti Diyos anang parswa iti langit ken
Dinto malipatan ti impakitam a panagtalek mo iti Dios. Malaglagip to dagiti tattao bayat ti panangipakaamuda iti panakabalin ti Dios. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo, ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Adda kasar ijay kana, may nga ili ti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus. Ket naawis met ni Jesus, ken dagiti adalan na. Idi na ibusen ti arak, kinuna ti ina ni Jesus, ken kuana, na ibusandan iti arak. Babae insungbat ni Jesus. Saan amasapol nga ibagam ti aramidek, di pay dimteng ti oras ko. No pay kasta kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden nyo ti anyaman nga imbagana kada kayo. Adda alagaden dagiti Hudyo maipapanti panagbuggo. Isot gapuna nga adda innem aburnay sadyay anaglaon nga aglaon iti tunggal maysa ti agarop sa nga gasot a litro. Punwen nyo dagiti burnay iti danom, kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi, pinunno da nga rod ti dagiti burnay. Ita kinunana kadakwada, tumako kayo, ket ipanyo iti agaywan iti padaya. Inaramid da nga rod ti kasta, idinaramanan ti agay-aywan ti danom a nagbalin nga arak, inayaban na tinubyo. Saan na nga ammo tinangigapwan da itoy, no pay ammo dagiti agserserbi, ta isuda ti timmako iti danom. Kinuna tinubyo, ugali dagiti tattao nga ipasango nga umuna, ti kaimasan nga arak, sadan to ipasango ti kadawian nga arak, no adon tinainom dagiti sangaili, ngem sika, inyod udim ti kaimasan nga arak, agingga ita. Daytoy ti umuna kadagiti milagro nga inaramid ni Jesus ijay kana, may sangaili ti Galilea, impakita na ti dayag na sadyay, ket namati ken kuana dagiti adalan na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Idi sa diya mo nang ngagyo dato yan nga na isermon ko ora ijay na i-upload pa ijay YouTube-en. Idi sakbayak maordenan nga dikon. Gaputati ay ayam ko ijay seminaryo idi basketball. Sakti ka babatitan nga varsity. Kamasapol nga agtaray ka, lumagto ka, i-train mo di bagi nga napaspas. Kagapot na batitak sa aglag to tinangato, agkaratukul, maligos-ligos dagito saksaka, agraman dagito imat kilo amin na, agraman kiday ka, tugtog ka daglalaok. Dati kanawan nga sa, kanawan nga lipay-lipay, amo iti lipay-lipay. In English, auntie, ha? Mga uncle. Hindi kanawan nga lipay-lipay ko di babana, hindi sakbaya ko maordenan, at na nagbukol. Kas lakikit. Diyak kayat nga di ko ang tumangkanan, kala timang kas lalasag nga timangkanan. Ri na hamang nga nasakit. Ngam no magagarang masapatusan sa kagtari-tari, sumakit. Kinagbukol, diyak magkayat ti maopera, di kanto makabasketballan, no kunada, no inikat na dayang, kanto makabasketball, ay kaawanan akin, no biyag ko basketball, idi. Madyak lata, ikarkara, apo niya nga taday toy, ilutak, madihang agbaliw. Amo ito yung kastak, idi seminarista kami, at damay sa nga, umumay di seminaryo nga nataengan mo ten, ng babae, tumultulong di seminaryo, benefactress. Napan ijay Lords di France, adda sa nga box,
nga dagitay kasla na pagyanan ti holy water nga danom nga naggapo ijay Lords. Babasit. Adda di altar ijay balay. Adda di altar ijay balay nalagip ko. Ay wunday tay danom datoy naggapo ijay Lords di France. Medyo mabainak nga makita dagiti kakabsat ko uno sinuman nga tao nga iso ti paihapros ko ngam innalak inyap apros ko takasla adda pamati na ti kang runaan nga pangkasjayak barbaring ko no maagasan na kunak tanjak kayat ti maopera tanjak kayat ti maopera ta baka no didakto pag basketballen kay di kon inyap apros ko met kada malabsak day nga danom iyap apros ko. Hindi ko nalipatak. Hindi ko nalipatak awam meten di jay bukon. Aging katatakas lah amot nga nagsubli. Ay jak amo no. Idi dumawdawat akti pan nakaagas. Adda pamati ngam idi nagawan. Salsalud-sudet normal nga tanga nagawan wenno aramid day kararag niya po Santa Maria. Dayeg gapod jay danom ijay France. Njak amon, basta napasamak kanyak, nohan nyo pat yun, haan laeng, basta siyak, mamati akta siyak, tinakaarabidan na. Kada jay, wunti kadadakkelan nga pag-iistoryaan, kin mapaspasamak, da jay Lords di France, anya gamit tinapasamak, ammo tayo istoryanan, ni Bernadette Sobero, balasitang, that was 1850s, tipan nakaaramid na. Imun una jay Mexico. Ta 1521, 1859, 1858. Tipan nakapanagparang na. Ni Bernadette Sobero, gapot na nalami si jay France, apan mangayo dagi jay kakabsat na, kada kakasinsin na. Bumalasiw dati danom gapot na nalami gapot ang angkit, an nakit ni Bernadette. Hanggang umayon ko na pinagbati da jay bangir ti karayan. Nagparang di babae. Nakigtot diyan ti bus, ayan ti kayo nga basit nga napuskol, nagparang. Anya timbaga na I am the Immaculate Conception. Naulit-ulit day ta nga panagparparang na aging gana ti February 11, day tamot lang nga tawon. Kunadan, gapota umayon ti media, nagadon ti imayon, o di obispo. Obispo, no, diyak magkamali. Basta napanpay dagiti religyoso ta imbagadan nga agparang ni Apo Santa Maria. Kanya tinaaramid. Nagparang kanya na nga talaga. Awan makakita iso na laeng. Iso nga da visionary nga adu kay nga makakit-kita hangos osto datan. Oray alalya may maysan sa pagpakitaan na. Nagitay la chismosa. Kaya nagparangan ko na awan mamati, ibagada nga bagtit. Kaapay nga kung kuna nga agparparinto mga agkarkararag, ibagada nga bagtit kunada. Kanya ti kunan niya po Santa Maria, tapno aramidam kunan, tapno mamati, awam mo mamati kanyak kunana, niya aramidam, kutkutum tadaga, di igid karayan dito igid na. Kutkutum kunana, nagpuswak ti danom, nalibag. Uminom ka, kunana kaya ni Bernadette. Kaya di iminuman, dimmalos na gidanom namati da aminan. Aging gana tata, da imay nga bisita tayo di na minsan nga Sabado. Imbagak nga da ito'y ladawan na ala di Mexico kuna ka, isyak ka na panak di France kuna na ka, how I wish nga mapanak mo ija Lords kuna mo di Francia. Ape usto nga ijay kuna ka, adu da gitay wheelchair kada sa rukod nga idi napanda ka nakasarukod da, idi nagawid da, kinagnada ko na kauwan ko na. Aging gana tata. Iso nga isuna, ti no World Day of the Sick, tata February, gapukan niya na, iso nga lanlanaan, may karkararagan, dagiti masakit, gapukan niya na, tata, dagiti Febrero. Ni Bernadette Sobero, ijay mo't, nga na-i-explain ko kanyayo din na minsanan nga ijay nga indeklara ni Pio IX Pope Pius IX nga jay di dogma nga Immaculada Conception idi nagparang niya po Santa Maria de nya timbaga na I am the Immaculate Conception kinonpermaran na dayay dogma anya ti maadal tayo ditoy anya ti napintas nga kwa tayo nga adalon tayo tata umuna. At pintas di sermon ni Apo William ijay alilam. No agparang ni Apo Santa Maria, kinuray ni Apo Santa Maria, ti pagparangan na dagitay nanumo nga inosente nga napakumbaba. Haan nga nagparang iti padi,
Haan nga nagparang ka dagiti mimistra, haan nga nagparang ka dagiti natanok nga maidaydayaw, tinagparangan na napakumbaba, nanumo, dagiti mangibilang ananumo, iso daya agkamang daos tumat dayjay. Kanyang orti pampanunutan tayo no pan nakaagas. Nga apay no pan nakaagas ti pampanunutan tayo. May sa kadagiti agkukutel, nya naganan may sa kadagiti agkukutel nga napankin ni Apo Jesus anya ti kunana imbaga na kin ni Apo Jesus no kabailam maagasan nak ay no kabailam no kayat mo maagasan nak haan nga dijay kabailan nga tati Dios narabaw apamati dijay kabailan no damdamagan tayo kin ni Apo Dios nga kabailan nak nga tanga agasan narabaw dijay. Ti saludsod na dito agkukutel, kunana, kini Apo Jesus no kayat ti panakagas, no kayat mo maagasan nak. Kaya na nga sa una unugan, mamati launa yan nga kabailan ni Apo Jesus nga agasan. Kasjay magkanya tayo. Anyaman nga saksakit tayo. No daduma ti salsaludsodan tayo ka, kaya nak nga tanga agasan ni Apo Diyos. Narabaw di jay. Adayo pa nga saludsod di jay. Na may mayat nga sa ludso ay naununag nga pamati kayat nak nga tanga agasan. Haan nga di kabailan ti Diyos no di jay kayat na. Kada tayo, kasapulan tayo amin ti healing. Haan laeng nga pisikal, emotional. Uray awan sakit mo, uray mayat ta blood chem mo, uray mayat ta bipim, no ti emotion mo ka agsangsangit, marigrigatan ka puti, at the relationship nga han nga maurnos, at nabati nga gura dito, at nga nasa, kasapulan tayo amin ti healing. Kasapulan tayo amin ti panaka agas. Kati saludsuden tayo, kayat nak nga tanga agasan. Maikadwa, ikatum dwa DJ kunana DJ tapno na ununag DJ dawat mo kanya na. Maikadwa, cooperate. No imbaga na mo ang ano kaya mo maagasan na makikooperar ka mo Ala no haan nga milagro ti kay dawdawatan tay nga agas inted na met ati talento laing kadagiti doktor kadagiti aming nga instrumento ti pannakaagas inted met ati Dios dayta nga profession kadakwada ta isuna met ati instrumento ti pannakaagas tayo kaslamot kanyami nga padi da kami met ti pinili na nga inordenan tapno instrumento ti mangiyag ti sakramento kasjay mo di doktor kamamati tayo datay mo gamin no daduma ka ti mo pagrarason tayo nga mamunsyon ka adamot agas neta maintenance mo damot agas ay apaw no nakakita ka ket titaban apaw impamil mon kay saya man kapay lagsig sigarilyo ang kapay lang nga umininom ta paya madi adamot agas. Awan mo di kooperasyon tayo. Di tayo mo disiplinaan. Kung nada ko makanyak ka, bawal ti kape. Diyos, citrus, kamatis, kangrunaan na arak. Kayak nga wanan di arak, ngam di kape, agsakit ti ulok, talagang sakit ti ulok. Manungal daan na nagkaping ka, lagsakit ti ulok ka talaga sa bali jay, naruwamak ti kape. Kadi mo, uri mo no, ibagbagada, no di ka mo makikooperate, awan mo lang. Di same mat laeng no kaya tayo dumawat ti milagro kini Apo Jesus anya ti kooperasyon tayo naunag apamati naunag nga talek ni data ni tapi picture ni tangadon nyo ni San Peregrino amuyo ti istoryana indeklaran ti doktor nga maputed ti saka na ta kanser nagtagtaga-inap nga inagasan ni Apo Jesus kabigatan na naawanan di cancer na indeclare da iso nga iso ti patron dagiti cancer patient imagine ta cancer na i-declare nga maputed gaputi karkararag na intagtagi-inap na sino maka-i-explain data ura di doktor nahan na ma-i-explain iso nga adda dagiti banag ang uri dagiti doktor tayo kunada no dadduma agkararag kayon bigbigen damo laeng ti milagro nga agapo ken ni Apo Dios
Kanudad duma, datay mo timang limlimit, di laing ti Diyos. Datayo timang tip-tipod, di laing ti Diyos. Iso niya, timang tipod kanya tayo, iso di doubt, dua-dua, kaya nak nga tanga agasan, haan. Napinpintas nga ibaga, di cooperation tayo, kayat nak nga ta nga agasan. Masapon ati kooperasyon. No kunana mo ti doktor nga agdayat ka kisayam kunanak apaw. Kisayam nga agpaiso nga madado mo di ayawid mo kanang tumulad di balayo isumo lang nga isua. May kaaloan niya di the fruit of our prayer. Kararag ti kang runaan ti amin. No kabailan tayo, no kayat tayo ti maagasan, ti karkararag tayo kuma, ti ammo tayo, ti kayat tayo nga maagasan pisikal. Ngam ti kang runaan nga maagasan, daytoy na espirituan a panagbiag tayo. Di A6 di jay sapatos kada kuha nga A6 nga kunana di jay diya ka mo no osto di Latin ko tahanak nga nalaing ta may nga semester la ti Latin mi ani masana incorpore sano kunana di jay healthy spirit, healthy body. Kaya talaga numayat yan espiriton nga panagbiag tayo, sumayaat mo tibagi tayo. Basic ada ita no nagulo hangka makaturturog ada problema ada itartarayam utang kada kinaapam may lunlunod da ka amin nga tao ti kina barbaridad mo nya di ka kaagsakitan imbes nga maayayo da kanyam kay ilunlunod da kat kinadakes mo anya nga rod mo tinamay nga biag ketika ngrunaan nga ipaagas tayo uray tatta di na espiriton abiyag. Amo iti ibagbagan ni Apo Isos, no daytay kala ko maji pinaimbag na nga pilay. Dayjay babae nga makikamkamalala. Anya ti bagan ni Apo Isos kadakwada. No apaman nga naagasan da kunana ingkan ket saan ka nga ag. Oh. Ingkan haang ka nga agbasulen. Apa yang ano palubusan na di pasyente na ni Apo Isos ka nagmayat di bagana ingkan haang ka nga agbasulen. Hanna mga ibaga nga ingkanang ka nga tumangmangan ti tabakada dagitay nagunugan tahang ka nga agpila kunana hamot. Kaya na nga sa uwan napatpatag di pan nakaagas tina espirituan ngem dayjay bagi. Uray no, nakalakam tayo matisakitan, kalpasan ti amin, nohan nga maagasanen, ti kang runaan nga agasanen, tapno di assurance tayo nga kukuan na tayo, iso day jay, panangdalos ti na espirituan nga panagbiag. Ay, naggasat tayo. Apa yang nga naggasat tayo? The best medicine dagta. Baka ti urayon tayo palang kaagparang ni Apo Santa Maria tapno maagasan tayo. If you believe in the Eucharist, no mamati tayo kin ni Apo Isos iti Eucharistia, kabailan na tayo nga agasan. No antay nga ilimit, no na tayo nga dua-dua, kabailan na tayo nga agasan. So diya ko na ingkan haang kang agbasulen, napatpatag ti pan nakaagas ti na espirituan, ngam ti anyaman nga saksakit, anyaman nga maaramid. Alatatta, nagmayat ang nga panang dawat, nagmayat ang nga tulong, ni Apo Santa Maria nagparanggarod aging gana tata no instrumento na dayta nga danum babaan ti panagparang na ken Bernadette Sobiro aging gana tata makaagas. Why not? Do we need to go to France, Lord's France? Tapno laeng maagasan, and yet we are here at dagtoy met ni Apo Isosen kadkadwa tay met iti Eucharistian. Tunggal awatem ka Apo agasan nak, Apo dalusan nak, Apo nyanaganan linisam ti kaunggak, linisam ti kararwak. Tatamanen, dandaniman Holy Weekend, panagkukonpisar, panagdadalos. Nagado, nakaadado, uray siya nga padi. Nakaadado, tilinanaan, kalpasan nga nagkonpisar, nga kunada nga matayon, agungar da, apaya, healthy, agas. Tatayay alilam ka nang lana kami.
Kunapay lang ni Apo Bungmod, yung kaagpalanakin ni Apo Rupon. Kitaan nyo tadi, kanigid ti usarin na tano, kanigid matay. Kunanak, delikado, kanigid, mandagit ay medyo kwadtan na eh. Madamdam, ngumaan, ang angaw na laeng. Ngam di jay, uri di jay pan nakalana tayo, sakramento nga rod, inlungalong ni Apo Jesus, lanaan nyo dagiti masakit. Haan lang nga pisikal, na espirituan launay, tapno madalosan tayo. Ala itang agundaway kakabsat, aglinya dagiti mang bigbig nga da pagkurangan ni adda sakit na taaramidan tayo ti sakramento ti pannakalana. Tumakder tayo. Kakabsat adda tayo itinagan ni Apo Jesus, ket addamot ti baet tayo, saritaan tinasanton asurat, nga adu dagiti masaksakit nga imasidagken kwa natapno agpaagas da, gapo tinendaklan nga ayat na kada tayo, nagsagaba iti ado. Babaen ni Apostol Santiago imbilin na, adda kadi siya sino man ang masakit kada kayo, paayaban na kuma, dagiti panglakayon ti iglesia, ket ilwalwandan to, kinsapsapwandan to tilana itinagan ti Apo. No mapakuyugan dagiti kararag dati pamati paimbagan nanto ti masakit pasalon atin to ti Apo ket mapakawan to dagiti basbasol na. Kuna tayo madaydayaw ti Dios. Madaydayaw ti Dios. Madaydayaw ka, O Diyos, Ama, aman nakabalin amin, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno makipagbiag kada kamikit, et den na ti pan nakaisalakan mi, kuna tayo. Madaydayaw ka, Apo Meso Kristo, bugbugtong nga anak ti Ama, nagpakumbaba ka, nakirano ti kinatao mi, kaya tinarigagayam nga agasan, dagiti saksakit mi, kuna tayo. Madaydayaw ka, O Diyos Espiritu Santo, aman narabay, babaan ta na indaklan abileg mo, paimbagam dagiti saksakit mi, kuna tayo. Apo babaan ti pamati meken ka masapsapwan dagiti kakabsat mi tinasantuan alana ipaay mo ka dita mabangaran da kadagiti rigrigat da ken mapapigsa dati kinakapsot da dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Dagiti mayat nga malanaan Apo aglinya dati dua ditoy tinga.
Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kadapo ta saranayan na kam ti bugbog tong nga anak mo anagbalin a tao, iso idi maipasngay saan na dinadael ti kinaberhen ni inana no dikat pinasanto na, lapsuten na kam kumamet, iti kinadakes mi, ket aramiden na amakaayayo ken kadaytoy a panagdaton mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Podno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos, ket ibunannag mi nakakaskas daaw ka, ket nangruna ti panangilagip mi, ken naenggasata na Birhen Maria, itanok mi asiyaman ta kinamanang nga asim, ta kadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo, ket inwaras mo adi agresat dagiti imbag mo, ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen, inted mo tinangisalakan nga iso ni Apo mi a Heso Kristo, ket gapo ken Kristo agrok babitadayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo, ket dawaten mi nga ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin a parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawan, usana iti kangatwan, madaydayaw umay, itinaganti ako, usana, usana, usana iti kangatwan, usana, usana, usana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rot ti paay mo, ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo.
Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, inakam insalakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysahan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga sobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan ropa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lualwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi
kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kami. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kami kapya, item kad ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanya, kunti may salay na sa umapaimbag. Diyos ko, amin parikot ko, ta si kalaeng uapo, tiamok makatulong to'y numo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta si kalaeng uapo, tiamok makatulong to'y numo. Agpasagak ngarut ken ka, taawan sa bali pimananamnama, arakupen nak ngarut Allah, sakbay nga inak maywawa. Agpasagak ngarut ken ka, daawan sa bali pimananamnama,
kupenak ngarud Allah, sabay nga inak maywawa. Umay kumani ka man, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Dasikalae uapo, tiyambok na makatulong mo. Agpasagat ngarud ken ka, taawan sa bali di mananamnama. Araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak may wawa. Agpasagat ngarud ken ka, daawan sa bali di mananamnama. Araku penak ngarud Allah, sakbay nga inak maywawa. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti panangawat mi kadagiti na ilangitan a sakramentom, ti paay kadta kaasim, tada kami nga agragsak ti panangilagip mi, ken enggasatan a Birhen Maria, mapudnuan mi ti agserbi kadagiti misteryo, ti pannakaisalakan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kadagitay daily mass goers tayo Apo, at dantulat ta misa tayo nabigat ta mayawis pa'y kada kayo amin, at the pilgrims tayo nga umay makimisa Apo ti alas 6. Santo agpunpon ni tang igmedyo na mga ayam ijay masilag iti oras ti alas 8. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Kantaan tayo ti kanta para ken ni Apo Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Apo. Kanapumi. Naimbag arabi itayo amin, Apo.
agpasangot ti agkonperma.